yapbozumuz tamamlandı. Evet, şekil grafiğimizi burada yaptık. Burada not var. Her şekil 2 meyveyi göstermekte geliyor. Şimdi çilekle başlayalım. 2, 4, 6, 8, 10. Burası 10'dur. Muz 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 muz. Ananas 1, 4, 6, 8, 10, 12 ananas. Elma 4 elma. Portakal 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 20. Burada 20 portakal 20. Armutlar 2, 4'tür. Evet, tebrik ediyoruz. Evet, alkışlıyoruz arkadaşımızı.